أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول وتمام كل سؤل مأمول إلى حضرة سيدنا محمد الرسول صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام والصحابة الكرام والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمناني المدني، إلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد البنجري والشيخ حاجي محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، من أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين من الأموات الكريم المنان الرحيم الرحمن، يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلى كل ما نوى به السلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، على كل حرف كتب كتاب الأبدين والأزلين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه: فصل. ومن معاصي الفرج الزنا واللواط. Pada ini hari kita membicarakan dosa-dosa di kemaluan. Nomor satu yaitu berzina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, artinya bahwasanya penzina akan datang mereka itu pada hari kiamat, bernyala-nyala kemaluan mereka itu api. Mereka dikenal di seluruh khalayak yang ada di hari kiamat itu dengan keciuman bau-bau gosok daripada kemaluan-kemaluan mereka itu. Kemudian dimasukkanlah mereka itu ke dalam neraka, didahulukan muka-muka mereka itu. Setelah mereka masuk ke dalam neraka, malaikat Malik memberi pakaian kepada mereka akan rantai-rantai daripada api. Rantai itu jikalau dihantarkan satu aja daripadanya ke atas gunung, niscaya gunung itu hancur menjadi debu. Kemudian malaikat Malik berkata, "Hai rombongan orang ahli zina, handaklah," lawan malaikat-malaikat Zabaniyah. Malaikat Zabaniyah diperintah oleh malaikat Malik, "Cucuk olehmu, tusuk olehmu akan mata-mata orang ahli zina itu dengan paku-paku dari neraka. Karena memandang mata mereka itu kepada yang haram. Kemudian belenggulah tangan-tangan mereka itu karena tangan mereka mencapai kepada yang haram. Kemudian ikatlah kaki-kaki mereka karena kaki mereka berjalan kepada yang haram." Maka malaikat Zabaniyah melaksanakan tugas. Semoga semua kaum muslimin muslimat diberi Allah taufik hidayah sehingga bisa menjauhkan diri daripada bahaya-bahaya yang luar biasa akibatnya ini. Kira-kira semua udah mendengar kabar bahwasanya sudah ramai sekarang ini jual beli manusia. Perempuan-perempuan diperjualbelikan. Ya, mudah-mudahanlah Allah Ta'ala memberi taufik hidayah kepada kita dan semua muslimin dan muslimat, sehingga bisa menjaga diri daripada perbuatan-perbuatan yang dikutuk itu. Terutama bagi kepala kulawarga, ibu bapak, Hendaknya selalu menjaga anak-anaknya, jangan sampai mendekati akan pekerjaan-pekerjaan itu, seperti mendekatinya main-main handphone, mengirim SMS. Itu sangat berbahaya kalau dipegang oleh anak-anak muda dan mudi. Handphone itu bisa menyebabkan dia bapatuhan, bapapacaran. Itu akhirnya mereka itu sudah terlanggar akan larangan Allah, "Wala taqrabu az-zina," jangan kamu dekati perbuatan zina. Di antara mendekati yaitu bapapacaran tadi. Apalagi kira-kira semua kita sudah menyaksikan dan tidak setuju di hati waktu menyaksikan di film-film itu, di TV-TV itu, bahwa sangat ramai sekarang urang-urang bapapacaran itu. Jadi tatkala kita melihat di TV-TV sesuatu yang mungkar, maka hati kita wajib marah. Jangan kita ikut gembira. Jadi dengan adanya melihat yang mungkar di TV, hati kita marah, berapapun banyak mungkar itu, segitu jua kita dapat pahala memarahi yang mungkar. Jadi itulah hikmah. Jadi mungkar itu diadakan buat kita dapat pahala meninggalkannya dan pahala memarahinya. Itu hikmahnya. Udah rame sudah di mana-mana udah. Jadi sumbernya adalah daripada iblis. Yang mana iblis itu diusir oleh Allah dari rahmatnya. Kemudian iblis berjanji dengan Allah akan menyesatkan anak cucu Nabi Adam. Yang pertama, dua bersaudara, Qabil dan Habil, berbunuh-bunuhan. Itu sudah jelas pekerjaannya iblis itu sesudah Nabi Adam terpisah dengan Siti Hawa, keluar daripada surga dengan keadaan telanjang dan terpisah. Yang satu di India, Nabi Adam, yang kedua di Jeddah. Gitu. Kemudian belum puas iblis kalau hanya Nabi Adam dengan istrinya aja, diteruskan dengan adanya Qabil dan Habil. Manakala terjadi perkawinan, lalu bahirian karena satu orang dari dua tadi punya istri yang kurang cantik, lalu iri kepada saudara kandungnya, lupa bahwa inya ini adalah hamba Allah dan perintah Allah maatur itu tadi, lupa keadaannya anak seseorang nabi. Jadi kada ingat lagi, sorong ini hamba, perintah Tuhan kaya ini. Walaupun bisi bini nang kada cantik, tapi lamun sudah Tuhan mentakdirakan, terimalah apa adanya. Tapi lantaran iri melihat bini sorong sagi walu, bini urang nang kaya bidadari, lalu ai rasa dikurukut bidawang 40. Akibat melihat bini urang cantik, git sorong anu banyak ratik, iri. Jadi ujar palawak di Banjar bahari, nang panting umanya ai kita bakakawinan ini satu aja, bukan artinya rupa, bukan kasugihan, bukan pangkat, nang penting rasuk. Ujar palawak di Banjar. Jadi jar nang bininya, rasuk napanya abahnya? Ah, rasuk pamanderan dan lain-lain lagi. Nah, minta. Jadi ridho dengan qada dan qadar. Nah, itu. Ih, lamun dibari Tuhan bini cantik ampat pulang, jangan baagak sombong jua. Banyawa jar. Dasar bungul banar milih bini. Coba lihat unda. Ah, kalinya kawa bapapilihan pang. Samunyaan, wa kullu syai'in biqada'in wa qadar, wa kullu maqdurin fama anhu mafar. Tiap sasawatu itu takdir Allah dan qadanya Allah. Satiap sasawatu itu adalah manurut takdir. Jadi bukan pikiran kita. Lamun pikiran kita banar aja adalah urang handak bungul, samunyaan handak alim, tarnyata bungul. Hah? Mbah dibari angka, direpot 10, imong. Padahal arti 10 tu pahabisannya kan tambuk, bakosong. Nah, sasudah itu terus sampai ka kita nang wayah ini. Iblis kada bisa mangantuk, kada bisa guring kacawali sakali saumur hidup waktu Rasulullah handak hijrah ka Madinah. Itu aja riwayatnya, tahu barataan sudah. Nah, lain pada itu inya kada bisa mangantuk, apalagi guring. Ada kita nang di haurnya ini, rahatan sumbahyang kita mangantuk aja. Sumbahyang baduduk. Jadi mudah banar urang nang pangantukan ini diganggu musuh. Mental musuhnya kada bisa mangantuk, nyaman banar inya maninjak. Macam-macam iblis di makanan-makanan, mulai matan kananak, mulai minuman kanak-kanak nang hanyar kaluar di parut, mulai anak masih di parut, sudah diulahakan oleh iblis parantara manusia. Minuman-minuman untuk ibu nang hamil, padahal minuman itu haram, dan seterusnya. Sampai kaya inya bisa bajalan, diulahakan pakaian nang babuka aurat. Nah, kemudian minuman diulahakan pulang nang haram, pakaian nang haram, makanan nang haram, sampai kapada pulang pergaulan-pergaulan waktu sudah mulai sekolah. Urang Islam dikumpulakan kananakan laki-laki bini-bini sabuah kelas lagi halu-halusan. Sampai anak ulun Muhammad Amin tahu lawan Siti Nur Fadilah akibat sekelas. Jadi mulai lagi halus, kepala sekolah ni sudah bungul. Kenapa jadi dididik anak urang bapacaran lagi halus, pisah aja. Antara bini-bini laki-laki mulai lagi halus tu dipisah. Macam apa cara memisah? Waktunya nang dipisah. Kalu lalakian bakisukan, nah, babinian limbah tangah hari. Lamun mintu pang, babinian sebuah kelas, lalakian sebuah kelas. Nah, mandatangi sekolahannya taimbai di lurung, buliknya taimbai jua. Masih baluman lagi kita, masih taksir lagi kita manjaga anak buah kita atawa manjagaakan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan tugas kita manjagaakan umat Rasulullah. Jangan kita merusak umat Rasulullah. Umat Rasulullah jangan dirusak, dipaliharaakan, dijagaakan. Nah, itu. Sampai urusan kawin. Lamun handak kawin jua, batarang terus, saling terbuka. Kalu kada terbuka, bahayanya luar biasa. Di antaranya, andai kata mati si laki tadi, kada tahu bini nang tuha, inya bisi simpanan, maka bini nang tuha habis marabutakan warisan. Padahal ada hak bini nang anum. Akibat babini kada tahu, kada sacara napa, terang terus. Bah, lamun terang terus jar kada kawa ai. Nah, nyawa kah nang harat, Allah kah nang harat? Lamunnya memang takdir baterang terus tah, ya tahakun aja. Sudah kalo dikisahakan hari Minggu tadi. Ya kalo? Aku jar nang laki umanya handak kawin pulang. Lawan siapa? Lawan si Omas. Ujar nang bini, aku menyiapakan sudah lawan ikam, tapi lain dari maksud ikam. Mbah napa nang ikam siapakan? Paramita Rasadi. Nah, jadi kan lamun mati nang laki ini, si Mali ni mati, kan warisan kawa babagi bujur. Lamunnya baranak, kada batahaan akan datangnya kawin badangsanak. Dan warisan dibagi bagaimana agama, karena sudah terbuka. Nah, itu. Dan diatur pulang supaya rasmi. Bukan Rasmi nang sapupu ulun, Guru Rasmi itu lain. Itu Rasmi ngaran. Nah, itu rasmi ada hitam putihnya. Itu. Jadi ada penanggung jawabnya. Umpama ada badauran, kawa bukah ka pangulu. Gara-gara pian bari surat, nah pian nang maurusnya. Coba lamun kada resmi, nang maurus nyawa jua, jar pangulu, mbah surang sakitnya unda, nang nyamannya saban malam nyawa. Resmi tadi pang. Allah. Lawan bujur-bujur batanggung jawab. Kalu handak babini dua, mayu aja kah maongkosi. Aku aja kada mikirakan ongkos, nang penting dahsyat. Maongkosi tah, kawa kah kada kah? Ini kada, dahsyat nang dipentingakan. Jadi mbah satahun sikung batasmiah, tahun sikung pulang, sampai bini tiga, tiga kali batasmiah dah. Tinggalakan balayar, mbah dimapa anak, dimapa bini, pokoknya kada tahu inya, makan-makan ai. Kada tagaduhi lagi lawan anak bini. Nah, itu. Ini samunyaan manyakitakan ka hati Rasulullah. Sedangkan kita disuruh menggembirakan Rasulullah. Kawin itu menggembirakan Rasulullah, jangan kawin menyakitakan ke Rasulullah. Nah, apabila kawin kada bajujuran, maksud kada bajujuran itu kada sesuai jujurannya tah lawan nang diatur agama, atawa kadada lalu bakumpul, hukumnya zina. Nang kadua, apabila kawin nang mangawinakan tah walinya tapasik, maka kada sah nikahnya. Jadi lamun pangulu, janganlah pangulunya pasik, kena nikah urang kada sah. Lamun abahnya atawa dangsanaknya nang manikahakan, maakadakan, jangan pasik, mun tidak kada sah jua nikahnya, lalu bazina kena ini. Nah, lalu tambahan pulang, saksinya harus adil, jangan pasik saksi nikah. Saksinya badua. Kalu nang saksinya nitu urangnya kada adil, urangnya zalim, urangnya fasik, kada sah pulang nikah. Jangan dianggap enteng masalah pernikahan. Bukan hanya ijab kabul, tetapi ada syarat masyrutnya. Itu harus cukup. Nah, itu. Dan masalah wali adal itu, itu jangan diulah-ulah. Karena sudah bapapacaran, urang tuha basebelahan kada satuju, lalu bukah mencari dua marhalah. Sampai di sana, atas jalan, artinya atas madhab wali adal, si pangulu nang di sana, hakim di sana manikahakan. Jangan, semestinya diselusuri dulu. Kalu pina dua belah pihak, binian lakiannya nyaman guring, iyalah. Nah, antara dua buah pihak nang tuha-tuhanya ni kena batungkihan. Lawan akhirnya kada rami kena. Nang ini kada kawa baelang kaya nang babiniannya, nang bubuhan babiniannya kada kawa baelang lawan lakiannya sampai kamatian kada balawat-lawatan, karena asalnya anak sama anak kawinnya kada disetujui, kada direstui oleh dua orang tuhanya. Itu hawas hati-hati jua talah. Itu, jadi wali abdal itu nang bujur-bujur, jangan diulah-ulah. Wali hakim nang bujur-bujur. Coba riwayat Tuan Guru Haji Husin Qadri, nomor 2 seluruh qadhi. Nomor satunya arwah Guru Haji Abdullah Siddiq, Kandangan, Tanira. Jadi bahari qadhi itu ada nomor jua. Nah, itu. Daripada waroknya, alimnya, dan macam-macam itu. Adapan Guru Bangil, lalu dicalonakan jadi qadhi di Martapura. Lalu di Martapura calon dua, almarhum Guru Haji Husin Qadri, almarhum Guru Bangil. Maka Guru Bangil takut memegang jabatan kalau nantinya salah, bagaimana tanggungannya di dunia, di akhirat. Lalu sidin pindah ke Bangil gara-gara itu. Jadi sidin tinggalkan murid-murid sidin di sekolahan Darussalam, murid nang di kampung pindah ke Bangil karena takut memegang jabatan. Itulah riwayat Guru Bangil. Jadi kalau urang mangaji lawan Guru Bangil, itulah riwayat sidin sebahagian. Handaklah kita menurut guru kita. Kalau guru kita kada katuju jabatan, kita katuju, itu sudah kita lepas daripada murid sidin. Karena nang ngaran guru itu nang kita turuti hal ehwal sidin, bukan nang kita ambil kata-kata sidin. Lalu Guru Husin Qadri fardu ain karena calon satu aja. Nah, karena fardu ain lah beliau menerima jabatan itu. Pada ketika itu, almarhum Husin Qadri handak malapas jabatan karena sudah sakit-sakitan. Musyawarah lawan almarhum Guru Haji Seman Mulia. Anu aku ya ai, urang mau aja mampansiunakan aku, tapi syaratnya aku mencari gantinya. Macam apa pandapat ikam? Ujar Guru Saman, terang terus saja nah. Pabila pian mamilih gantinya, maka pian nang batanggung jawab kena di akhirat. Pabilanya salah ganti pian, pian nang mananggung dosanya. Lalu kada wani Guru Husin Qadri manunjuk gantinya. Sampai sidin meninggal, hanyar pamilihan pulang. Nah, sampai manunjuk ganti aja kada wani. Nah, itulah urang-urang tuha-tuha bahari, guru-guru kita nang sudah meninggal, nang bakaramat barataan. Kada kita ni masih bakarmi lagi. Lalu apabila nikahnya itu tanpa wali, atawa walinya tadi fasik, atawa tanpa saksi, atawa saksinya fasik, atawa kada bamahar, nah, yang disebut nikah mut'ah, maka ittifaq mazhab nang ampat di dalam kitab karangan Syekh Abdul Wahab Sya'rani yang diberi nama Al-Mizan. Maka di situ menyatakan bahwa ittifaq mazhab yang ampat, Imam Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, bahwa nikah mut'ah yang diulah oleh ahli-ahli Syiah, maka itu hukumnya zina. Dan hadisnya bikinan-bikinan Syiah, bukan hadis nang bujur kada. Itu jelas di sini. Ya, mudah-mudahanlah kaum muslimin muslimat dipelihara Allah daripada nikah-nikah nang kada sah. Kasian nantinya. Sedangkan menjaga keturunan hukumnya wajib, yaitu hifdzu nafsin summa mal, apa, hifdzu dinin summa nafsin mal nasab, menjaga nasab itu supaya sah. Jadi jangan sambarangan. Kita terusakan aja. Nomor 2, maksiat kemaluan wal liwat, yaitu liwat. Liwat itu bahari laki-laki mamasukakan akan farajnya, arti akan apa? Akan kemaluannya, yaitu kepala butuh. ke dalam dubur lalakian. Jadi kalau wayah ini ngarannya itu napa? Homo kah? Homo kalau ngarannya ini, sambatan bahasa ini homo. Nah, ini banyak terjadi sudah ini homo ini. Laki-laki memuaskan nafsu sesama lalakian. Menurut di dalam kitab karangan Habib Abu Bakar Al-Habsyi yang digelar dengan Al-Attas, itu sidin manjagaakan lawan umat Rasulullah supaya berhati-hati. Anak lalakian, lamun bisi anak laki-laki dijaga, jangan sampai inya itu mengarja homo tadi, yaitu mengeluarkan air maninya sesama sejenis inya lalakian. Gitu. Jadi matinya kalau anak-anakan salah, sudah ada air maninya, lalu ujar urang bahari itu maurak bulu. Lalu kada tapi mau di rumah, hingga handak bajalanan malam siang, lalu bakakawanan, kena akhirnya bamalam di wadah kawan. Nah, itu. Apalagi tempatnya sama-sama bakurubut di asrama umpamanya, atau nang disebut lagi apa namanya, anu, apa ngarannya, anu, entikus, apa, entikus kah, napa ngarannya itu, urang nang sekolah ada wadahnya cagar bakumpul, itu guring bebayar. Apa entikus apa? Lakasi nah, endikus, endikos, ya barang aja. Nah, endikos. Nah, itu tah. Jadi lamun nang di sini sebuah ranjang sikung, sini sebuah ranjang sikung, anu, mbah itu pina guringan nang lain menyubarah ke ranjang sininya, batunggangan badua. Nah, mun mintu tah Bagus Pongki lawan si anu Rohaya, inya nikahnya sah. Rohaya lawan nang Hengki. Ada ini dimapa? Nah, itulah tanggung jawab kepala asrama untuk, apa ngarannya, meneliti. Ujar bahasa sekarang tuh ada pengawas khusus dengan ketat menjaga umat Rasulullah, bukan menjaga murid, menjaga umat Rasulullah, supaya Rasulullah senang, jangan sampai Rasulullah sakit. Atau rumah ke rumah, mintu jua. Nah, itu. Rumah ke rumah. Babinian sama bini-binian, yang disebut itu sekarang bahasanya ada, yaitu lesbian ngarannya, bini-bini lawan bini-bini, lesbian ngarannya. Am jadi kita mun bisi anak lalakian, baganangan busiah liwat. Lamun bisi anak babinian, busiah liwat jua. Liwat lawan lalakian, liwar tadi. Babinian sama babinian, mangkai bapak lah tahu, ulun kada bini-bini. Pokoknya mangaluarakan air mani sasama sajinis dengan jalan apapun. Ada lagi termasuk nang ini jua liwat jua ngarannya. Nah, ini yaitu mengeluarkan air mani dengan tangan masing-masing. Laki-laki anu mengocok butuh, lalu batuk, imbah batuk, anu beludah, rananya. Paham jua kada kamu sampat ka ini nah. Nah, itu tah hati-hati kalu. Mas sudah bini mati, kada ada kawal lagi, pada tangan gantinya. Nah, jar. Nah, itu. Itu liwar banar itu. Nah, itu. Atawa bini-bini mintu jua. Mati laki umpama atawa serongonan hidup atau napakah, supaya nang rasa nyaman, anu, lalu ya, anu jariji dikuir-kuirakan sampai taliur. Nah, mintu. La'anallahu man nakaha yadahu. Tuhan mangutuk akan siapapun nang manikahi akan tangannya. Laki-laki menikahi tangannya, bini-bini menikahi tangannya. Hah? Apalagi lain pada tangan sorong, tangan sorong tu kan di awak, apalagi baulah. Baulah. Napa nang diulah misalnya? Tarung. Tarung dimasukakan leleh babinian ka gunung gerom. Sampai taliur. Han? Lamun lalakian pang dimapa jar pulang? Ya kalo, nah kalu ya misalnya sumangka diluangi. Iya. Lalu ya dimasukakan ka sumangka tadi, kaluar masuk, kaluar masuk, kaluar masuk. Pahabisan sumangka lain rasanya. Ini samunyaan nang dibaca ini takunakan lawan urang nang katuju nang masih tatahan di makam kasyaf hissi. Ingatakanlah, kasyaf hissi itu makom, masih di parjalanan, balum sampai lagi manjadi makom wali. Itu di parjalanan aja hanyar, tapi urang banyak kada tahu, sangkan urang sampai sudah padahal balum. Itu masih Nabi di tangah jalan, balum sampai lagi ka alam nur, balum lagi Nabi itu, masih di parjalanan aja lagi. Itu, takunakan ja lawan urang nang rahatan kasyaf nitu, nah, malihatnya itu kajadian-kajadian kaya itu tadi tah, nang di asrama tadi. Nah, di sakolahan pulang, guru manulis itu nah, atau mambaca kitab, gurunya wali jua tu, anu ngantuk. Ada murid nini duduk, bakawan kalu tah, sabangku badua, lalu bakocok-kocokan butuh. Minta. Han? Kada tahu guru nih. Nang muridnya kaya itu, basah salawar kaduanya. Nah, ini kita terang terus saja sudah, kada kawa manahan-nahan lagi. Jadi banyaklah tugas-tugas kita sebagai, artinya meneruskan risalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini untuk manjaga akan batas-batas hukum nang sudah diperjuangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada zahirnya, mulai sidin baumur 40 sampai sidin wafat. Sudah tetap nang kaya itu hukum, janganlah kita obah-obah lagi. Ya, mudah-mudahanlah, artinya nang kepala-kepala rumah tangga, kepala sekolahan, kepala asrama, supaya mudah-mudahan kita itu, anu, sebagaimana pasannya Pak Napi, waspadalah, waspadalah, waspadalah. Nah, itu. Imung aja kalo pian dipadahkan nang kaya ini, nang jelas nang kaya ini, imung aja kalo. Nah, supaya kita tu jangan nang unda kada tahu di anak lagi, unda kada tahu di bini lagi, unda mahadap Tuhan aja sudah. Lulu gua-gua kada kawa. Ada bisi anak kada kawa kada dipalihara. Dah unda mahadap Tuhan aja sudah. Ada bisi anu murid di sekolahan, ada bisi murid di asrama kada kawa. Musti nang ni kewajiban sorang ni. Urang bayar saban bulan. Dipariksai nang mungkar-mungkar nitu nang ada di wadah saurang nah. Gembira aja kalu di Pasantai ini. Nah, kalau menggembirakan orang Islam itu pahalanya lebih daripada baibadah satahun. Jadi ujarnya si anu Topan, Topan badangsanak lawan anu Lesus. Jadi jar Topan, nah, saya ni mati. Ai, maka hidup aja, jar Lesus. Mati kisahnya. Mati saya. Ya sudah mati gimana? Lalu saya dimandii dengan air lah, jar Lesus. Emang orang mati dimandii dengan minyak tanah? Tolol, jarnya. Sudah dimandii, lalu dibungkus. Mbah dibungkus, dibawa, masukkan dalam kubur. Datang dua orang, bawa alat pemukul. Ujarnya Lesus, itu adalah malaikat. Yang mati saya. Kamu nggak tahu, sebab belum mati. Nah, jadi apa katanya? Katanya orang yang dua itu, "Kamu Topan ya?" Wah, saya kaget. Tahu dia sama saya. Padahal tidak ada tulisan nama saya sini Topan, nggak ada. Oh, jadi orang jadi pelawak inya dikenal di mana-mana sampai dalam kubur. Terus apa? Nah, kemudian Topan, Iya, Pak. Kamu punya pahala gede karena melawak, menghibur orang. Jadi apa? Jadi kamu lepas dari siksa. Wah, terima kasih, katanya Topan. Terus apa lagi? Ujarnya Yesus, saya dibawa ke taman yang luar biasa. Nah, itu namanya surga, katanya Yesus. Yang mati saya, bukan kamu, tolol. Kemudian sampai di sana apa? Datang cewek cantik sekali. Ih, Topan, ah, cewek kenal juga sama saya. Saya pelawak. Mau makan apa? Saya bilang, mau makan nasi goreng. Langsung ada. Langsung ada. Datang lagi cewek satu, cantik lagi. Topan mau makan apa? Roti. Ada roti langsung. Ya kan, rupanya mengaji jua kalu, belajar nang kisah nang urang surga, nah, apabila bakahandak ada, ya kan? Datang pulang cewek satu, cantik jua. Ah, Topan mau minum apa? Ah, susu. Langsung ada susu. Jadi ujarnya Yesus, itu adalah bidadari, yang mati saya, bukan kamu. Jar Yesus, yang cantik-cantik cewek itu dari mana? Oh, dari Jember, dari Pekalongan. Maka bidadari. Kenapa dari Jember, dari Pekalongan? Cocok banar. Lalu bersambung. Jadi syahidnya ini menggembirakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan menyampaikan apa batas-batas nang sidin perjuangakan. Gembira Rasulullah, sedangkan orang Islam biasa digembirakan sudah pahalanya lebih daripada ibadah setahun. Apalagi menggembirakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, mudah-mudahanlah kita dapat mamaliharaakan umat Rasulullah, kada kawa banyak, saikung. Nah, artinya umat Rasulullah tu bisa terpelihara melewat kita pada zahirnya. Dan nomor 3, ityanul bahaim walau milkahu, yaitu anu menjima akan binatang. Obat terlalu jua ini. Terlalu jua ini. Bisi kambing sekalinya rupanya kapingin saka hantu pakan ya ka kambing. Anu neh, pisang neh. Nah, terlalu jua, kasihan kambing kuriak-kuriak. Gitu. Ini terjadi jua ini. Ada urang bahari dalam kitabnya kisahnya, anu melihat keadaan zamannya rusak sudah, jadi inya uzlah. Sekali uzlah, membawa hemer bini ke utan. Ujar nang di kampung, kenapa jadi membawa hemer nang bini maka di utan? Gasan napa, nyawa kada tapakai jua, nyawa handak baibadat, sumbahyang, puasa. Kalu ja kena ja liur unda rasa pahit, jadi unda masukakan gitu unda ka buritnya hemer. Ha, ini gara-gara urang baibadat kurang ilmu. Jadi, bapa-bapa ai, pabila kurang ilmu, jangan wani baibadah. Pabila kurang ilmu, jangan wani mambaca doa. Kalu pina doa nang dibaca tu kada cucuk lawan nahu, kada cucuk lawan sorof, kada cucuk lawan tajwid, kada cucuk lawan macam-macamnya. Nah, itu. Jadi, jadilah urang nang ahli. Jangan sepanggal-sepanggal. Apalagi kita sudah menjadi urang tuha, dituhaakan di setiap kampung. Handaklah menjadi urang nang ahli di setiap bidang. Jangan sampai nang alang-alang tanggung, kada gagampangan alang-alang tanggung. Nahunya kada tapi bujur, sorof kada tapi bujur, tajwid kada tapi bujur. Tapi nang ngaran sudah dituhakan urang hakam, dirasa-rasa diri, dirasa baluman cukup lagi, mundur aja dong. Jangan sarik. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah menyampaikan Quran. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha. Nah, Tuhan itu mengatur setiap pekerjaan itu nang memegang ahlinya. Jadi, janganlah kita menyerahkan sesuatu pekerjaan kepada urang nang balum ahlinya. Nang menyerahkan ini nang berdosa. Nang kada ahlinya ni imung, ha? Salah kanapakah? Matinya Julak Tadris sudah ada disimbau almarhum Husin Tadris sampai ka mati, handak mengganti-gantinya, ujar Guru Saman, jangan, munnya salah ikam nang menyuruh nang dosanya. Minta. Nomor 4, wal istimna biyadi ghairil halilah, mengeluarkan air mani dengan tangan. Entah, tangan sendiri, baik lelakian atau bini-binian. Entah, itu dosa kemaluan. Lamun mintu pang, laki-laki handak mengeluarakan air maninya memakai tangan bininya. Nang sabuting, bini handak mengeluarakan maninya memakai tangan lakinya. Nah, itu. Amma huwa bihima fajaizun. Jawabannya di kitab sini boleh. Boleh aja. Wal wat'u fil haidhi awin nifas. Dan dosa kemaluan lagi, jima di waktu bininya itu haid atau di waktu nifas. Au ba'da inqita'ihima wa qablal ghusli, atawa sasudah ampih haidnya tapi balum mandi, atawa sasudah ampih nifasnya tapi balum mandi. Nah, kajajadian handak badadas kalu nih. Ngalih banar si Utuh Lungur nini mun kada kawa diatur. Au ba'dal ghusli bila niyah, au ma'a faqdi syartin min syuruti, atawa sudah mandi jua tapi mandinya kada baniat. Nawait napa? Napa nitu nang, iya tah. Nawaitus salamah minas sa'adah usman lillahi ta'ala. Artinya niatnya kada sah. Atawa sasudah mandi jua, baniat jua, tapi syarat mandi kurang sabuting. Misalnya banyunya banyu mustakmal. Nah, itu matinya balajar banyu nang ngaran banyu mutlak itu nang apa. Balajar dulu. Jangan tahu mandi wajib aja. Jangan tahu baudu, jangan tahu baistinja, tapi banyunya kada mutlak. Balajar dulu. Insya Allah lamun ulama tak ada dalam rumah, tapi ulama nang komplit ada di rumah, sarumahan itu pian salamat. Coba, urusan banyu nang mutlak disediakan di rumah. Lalu sarumahan mamakai banyu untuk istinja, basuh bera, basuh bakamih, nyata sudah bersih. Baudu nyata soh. Nah, sumbahyang nyata soh, mandi nyata soh. Karena ada urang alim nang menguasai bidang-bidang ilmu-ilmu tadi. Pahamlah? Nah, kemudian pulang masalah bacaan Fatihah sebagainya, kada ada urang alim di rumah, bagus bacaan fasih. Mulai anak sudah fasih, apalagi umanya. Ini perlunya ada seorang nang alim di tiap satu rumah. Kada seorang nang alim, minantu barang. Ini nang dipilih minantu nang sugih terus, atawa nang dahsyat. Tadi kata-katanya dahsyat ini guru supaya kalau bahari itu artinya anu jago tembak. Atau memilih pulang anu minantu ta nang apa ta lah, baik rupa misalnya. Kada masalah nitu. Nang diperluakan ni insya Allah ada aja, kada batahan kadada. Urang nang alim gasan manarangi rumah tangga kita. Daripada rumah tangga nang sudah lampunya kirip-kirip, datang minantu nang bungul ini, dipajahinya lalu, bila kadap sarumahan. Jadi nyaman tadi rumah tuh bacaan dilajarinya oleh nang alim tadi supaya Anu tajwid bagus, ya kah? Banyu mutlak. Nah, kamudian pulang nukar pakaian, nukar makanan, nukar minuman, nukar ranjang, nukar macam-macam. Kalu urang alim nang di rumah nini, inya mancariakan duit nang halal, nang syubhat haja kada mau. Jadi sarumahan tapakai, tamakan, apa ngarannya, taminum nang jelas halalnya. Tapi kena munnya mati nang alim nini, di sini perubahan. Perubahan kadada lagi nang menuduh-nuduhakan. Oleh sebab itu, kita siapakan gantinya. Gantinya di rumah itu disiapakan. Jangan mbahnya mati nini, habisnya sudah. Sedangkan lampu listrik aja pian ada persiapan kah? Kalau sewaktu-waktu mati jar langsung memasang aja lagi. Nah, itu bisa banar kalau maatur dunia, bisa banar menyimpan apa gasan gantinya. Kalau urusan dunia dan akhirat ini kenapa kada nang kaya itu pikiran kita? Wat-takasyufu inda man yahrumu nadharuhu ilaihi. Dan dosa lagi di kamaluan mambukaakan aurat di sisi urang nang haram mamandangnya, yaitu urang halat, kapada nang mambukaakan tadi. Jadi kalu aurat dibukaakan, kalihatan oleh urang halat, maka badosa kamaluan kita itu tadi. Apalagi baulah salawar diluangi pintangan situ. Jadi imbahnya duduk manjanguk suanang batiga baranak. Wayahini ya kalo, wayahini rami banar. Salawar tasaling larangan ya tadi belah-belah pintangan lintuhutnya daripada utak urang wayahini. Kada mangganang Rasulullah, lamun aku kaya ini, kaya apa dalam kubur? Urang dipikirakan mun aku kaya ini nah pakaian, mun aku kaya ini lah aku tingkah, mun aku nang kaya ini makanan minuman nah, mun aku kaya ini lawan anak bini nah, kaya mapa Rasulullah di kubur? Kalu pang ada tapikir kaya itu kada. Tuntung lah. Au fil khalwati li ghairi wadin, atawa mambuka aurat sarongonan saorang diri, tapi kadada kaparluan, dosa jua. Kalu dalam kamar, bakadap pulang, kadada urang nah. Kalu batilanjang, babah kada bulih nah. Lamun ada hajat pang, anu, nih, seutuh longor nah, anu, kahumapan bulih haja. Kahumapan bulih haja. Andaki kipas angin ka di hadapannya. Biar kalu pina masuk angin, ada kisah. Bahkan kajadian. Ini ada paurutan, paurutannya bini-bini. Lalu laki-laki ini datang ka rumah paurut, ini kajadian nih. Jadi jar laki-laki tadi, "Ulun minta urutakan cil ai lawan pian." "Kanapa garang nyawa?" "Ulun masuk angin." "Di mana masuk angin?" "Di situ," jar. "Di pisang tadi." "Mbah macam apa, Cil?" "Ngaran urang artinya bahajat, aku kabulakan ai." Aku urut ya, cabuti anginnya di kulilingannya dulu. Kanapa garang nyawa jar Acil jadi tahu masuk angin nih? Lamun parut cil ai masuk angin karas. Ada di tulun ini masuk angin kajung. Nah itu pang. Masuk angin. Cucuk. Jadi imbahnya dicabuti Acil tu kalikitan. Anu ai hilang ya anginnya, lamah ya pulang. Ini kajadian nih. Ya, nang kaya mapa hukumnya, takunakan lawan Guru Usup. Mun batakun lawan ulun, hukumnya nyaman. Habis ya. Sayang, sayang nih kada ka langgar ya, tidak melihat kaya mapa Guru Usup minum banyu kah, apakah sidin. Tagal ulun di rumah nah. Kawa aja pang bajalan sudah sedikit-sedikit, cuma balum kawa mamaksaakan lagi. Basabar-sabar ya dulu jamaah. Nang di masjid Habib Ahdal basabar-sabar jua dulu, kada kawa lagi turun nah. Doakan aja mudah-mudahan artinya napa sigar. Entah. Bebinian gin mendoakan jua, ulun artis-artis nang di Jakarta tu mendoakan jua. Kabarnya abah jar anu sakit lagi, iya jar ulun tadi ya, anu jar, anu saya doain aja, jar, mudah-mudahan abah sehat, panjang umur, supaya sempat jar. Sempat mengaji, ikam nih jadi tatawa napa pahamannya. Wastiqbalu qiblah awistidbaruha bibaulin aw ghaitin min ghairi hailin. Dan pulang dosa kemaluan bahera atau bakamih dihadapakan kemaluan ka kiblat atawa di membelakangi kiblat, berdosa jua. Lamun kadada badinding. Jadi lamun dalam jamban, artinya atawa di dalam tempat nang disediakan gasan bahera bakamih, itu kadada masalah menghadap kiblat, membelakangi kiblat. Ini kada bedinding-dindingan, kaya di padang aja tadi hutan, cor menghadap kiblat, berdiri pulang. Bot bahera. Sekali keluar tahinya 5 on. Kada boleh. Belihat lo kiblat di mana. Nah, itu. Jadi jangan membelakangi, jangan menghadapi. Nah. Atawa ada jua dinding, tapi jauh si dinding nitu daripada awaknya labih dari 3 hasta. Jadi dindingnya itu jangan labih dari 3 hasta dari awaknya. Nah, oleh sebab itu pian kalau handak baulah jadeng, nang jadengnya itu kena duduknya nitu mahadap kiblat atau membelakangi jadengnya nitu, nang cagar saurang duduk nitu wadah bahera bakamihnya itu jangan talalu ganal banar. Ini baulah jadeng gasan bahera bakamih, sapanjatnya cagar mandi di situ 10 kali 6. Uma, 10 meter kali 6 hanyar jadengnya aja, nang kaya apa wadah guringnya. Han? Ya kada dibariakan lawan guru-guru agama duit nang labihan nitu. Hah? Satahun sakali aja mambari guru tah, tapi 10 juta. Lamun muridnya 10.000 kali 10 juta berapa pian? Satahun sakali. Ini seumur hidup kada pernah mambari guru saketeng-keteng daripada pelitnya, bahilnya, engkennya. Maka sudah mendangar aja jar. Artinya surga itu batulis di muka pintunya, nyawa haram dimasuki urang engken. Coba lihat urang nang melatih tinju tah. Berapa sih nang belajar tinju ini membayar lawan pelatihnya itu? Larangnya berapa? Padahal cagar mati nih, atawa mata belah. Hakun aja inya membayar lawan pelatihnya, apalagi ini malatih agama, kada gampang. Cuma lantaran kita tadi utak kada tapi bajalan, istilah urang bahari baku, kada utak nang encer, leleh. Kadanya nang guru tu minta duit pang lawan murid, kada. Itu guru aja minta duit 10 lawan kita masing-masing 10 juta. Kada mintu, kita nang disuruh oleh Tuhan. Napa ujar Tuhan? Nah, itu. Ada aja dalam Quran tak? Napakah ayatnya? Hal jazaul ihsan ilal ihsan. Ada aja di situ. Bapikir-pikir ai. Mun urang talah bapikir bagus jernih, mambari guru 10 juta. Nang mandangar nini, nah itu nang bujur. Artinya membalas budi lawan guru 10 juta barang. Setahun sekali, setahun sekali. Itu nang bujur, ujar nang mandangar habar nah. Tapi nang utaknya waras, amun kada waras, guru nitu jar mencari duit. Nah, tu kada waras kah? Tu kada waras tu bangsa urang nang kaluar anu rumah sakit gila. Urang malaksanakan tugas hal jazaul ihsan illal ihsan. Itu pang. Tapi gurunya kada boleh munting nitu. Si muridnya nang disuruh bapikir. Nah, Entah. Ya, masing-masing tadi pang sudah batas Rasulullah tu masing-masing. Nang gurunya disuruh ikhlas, nang muridnya disuruh membantu. Nah, terus wa ta'awan. Itu pang. Au kana aqalla min tsulusai dzira'in, atawa dindingnya itu kurang daripada 2/3 hasta. Ini kahalusan banar pulang, pas-pasan lawan awak. Jadi harus ukurannya itu 3 hasta persegi daripada tempat kita nang bahera bakamih tadi. Nah, baru kita di dalam situ boleh menghadap kiblat dan berangkat ke kiblat. Walhasil pian nang maatur rumah aja tah, sampai kan maatur WC-nya itu lamun urang alim, insya Allah kita selamat sudah. Matinya urang alim tu larang, larang babanaran, guru tu larang. Lamun guru garing pian, kiamat. Nang mangorek talinga kita kadada lagi, lalu bakuang lawan tahi talinga. Nang tukang korek kadada lagi. Garing aja hanyar, apalagi sidin mati. Jadi lamun guru kita telah ada nang mamacam-macami, rasanya patut aja soko, kupiahnya cariakan nang ganal. Napa artinya? Pukuli kepalanya. Nah, mun nang urang nang juru penyelamat ini kenapa jadi dimacam-macami? Kada menyuruhakan urang bakalahian, kada. Cuma maksudnya ta, jangan terpengaruh dengan urang-urang nang mahirihi pagurungan. Sebagaimana pesan Syekh Saman Madani, "Hai ahli Madinah, janganlah kamu terpengaruh dengan orang-orang yang ingkar kepada aku dari ahli Madinah ini." Han? Coba Syekh Saman Madani. Di Madinah banyak urang nang mahiri'i sidin. Oleh sebab sidin mamadahi lawan murid sidin, jangan terpengaruh lawan urang nang kada setuju lawan unda. Sama-sama tia di Madinah ada golongan-golongan nang kada katuju lawan sidin. Lalu sidin manasihati murid sidin, jangan terpengaruh nyawa lawan urang nang kada katuju lawan unda. Lamun unda tinggalakan Madinah, banyak nang sasat di sidin. Sidin madahkan nang sabanarnya, bukan sidin sombong dan sebagainya, kada. Lalu mbah sudah sidin maajar, lalu tanda sidin benar, khalifah Nabi, urang banyak datang. Nang datang ini pajabat, urang sugih, masing-masing membawa amas, perak. Ya kawa ini teh membawa amplop nang ganal-ganal. Mintu tah? Nah, itu. Nah, lalu timbullah mamadahakan Syekh Saman maajar mencari duit. Nah, itu. Syekh Saman maambil hak urang fakir. Padahal kada, sidin kada maunting nitu. Urang nang bapikir, "Ini guruku, aku disuruh babuat baik lawan guru." Jadi urang datang ni ikhlas mambari. Cuma suara nang sumbang-sumbang di talinga nini, tumatan bahari jua sudah. Tumatan bahari jua sudah nang kaya itu. Apalagi nang baucap nitu mangaji kada umpat, mandangar kada umpat, maulah langgar kada umpat, wayah urang bamulutan, bamairat, bahaul kada mambari duit jua. Lalu macam-macam pulang. Cucuk aja tuh lamun bagus, kupiahnya kada sedang lagi dipakai. Ada kalo di anu riwayat Syekh Saman tu manakib Syekh Saman ada kalo? Han, jadi dasar kaya itu jua sudah. Jangan Syekh Saman, Rasulullah gin sampai sidin pindah ka Madinah. Ya kah? Handak dimati'i urang, handak dibunuh urang. Tamasuk nang mamati ini kulawarga sandiri, marina ujud Abu Lahab. Sampai sidin pindah ham, kaya apa lagi nang rahmatan lil alamin nih, terjadi nang kaya itu pindah daripada tempat kelahirannya.